Treatment yang udah bikin produk secakap ini. Best banget nih produk. Hai, aku lagi ada punya beruntusan di sini nih, lihat ya. Ini sebenarnya tadi udah aku olesin, di area sini juga ada aku olesin. Tuh. Ini karena aku salah banget habis eksfoliasi, aku tuh malah keluar ya, dan jalanannya itu debunya Masya Allah. Aku pakai motor soalnya. Jadi, aduh kebanyakan. Jadi, kulit aku ini habis kena debu banyak. Ya, kalau kalian nggak percaya, kapas yang bekas untuk ngebersihin muka aku tadi, nih sampai sehitam ini. Tuh, sampai sekotor itu. Tapi ini makanya langsung muncul beruntusan di sini. Tapi ini kan udah aku olesin ini ya. Kita tunggu besok. Nanti aku mau bikin video lagi besoknya. Sudah kempeskah atau menghilangkah? Nanti aku kasih tahu kalian lagi dan aku record lagi. Tuh, tadi aku olesin pakai ini dan biasanya sih sembuh karena jerawatan yang di sini juga hilang. Jadi semoga aja beruntusan yang di situ tadi juga hilang. Oke. Thank you WSK Acne Repair Treatment yang udah bikin produk secakap ini. Best banget nih produk.